Buonasera! Oh, don Santu Scigghianni! Oh, buonasera, cosa dobbiamo questo? Ma su cazzi, schizzamu sempri. A posto? Baciamo le mani, Saru. Buonasera. Allora, che si dice qua? Semu ccà, c'ammu a fari? Ni passamu u tempu. Ma a pistola me! Ma secunnu me tu avissi a canciari nomu, Trigghianni, picchì Trigghianni? Picchì ti manci trigghianni? Comu maiali? Trigghianchi! Ah, ghianchi! Ghianchi, ti dugnu na ghiancata e t'ammazzu! Ma picchì si putissi cunfunniri cu Trigghianni? Ti scippu u coddu cu na ghiancata! E picchì allura tri? Menza ghiancata allura. Tri picchì mi pigghiu a tutti e tri e vi dugnu tri ghiancati! E oggi semu quattru! Ieni, museddu, ieni! È na picca battutu stu carusu. Aspetta, c'è chiamari a me mugghieri. Minchia, sempri cu sti mugghieri. Annaia fimmini! Ianna! Pronto, Ianna? Minchia, mancu sta calà sta pasta! Mancu faci sunari u telefonu. Cu l'ogghiu, e chi sugnu malatu? E chi sugnu ospitali? Ca sassa, cu sucu, cu sucu, bellu, cu sucu, comu faci me mamma, cu sucu. Ciao Ianna, a dopo! Oh, ma tu hai parenti catanisi? E tu mangi un cono? Me ziu è catanisi, me nonnu è catanisi, me patri è catanisi, me mamma è catanisi, ma io non sugnu catanisi, capisti? Ma non sugnu catanisi, io sputu comu un catanisi. D'unni si tu? Di Catanzaru, sì. Di Cosenza, comu sa? Calabrisi. Calabresi sono, si sente. E sta funcia di Calabria, calabresi. A camorra. E ti mittisti cu sti calabrisi, sta funcia? Ma su, cu tuttu u rispettu. Istu nascìu nta Calabria, ma u so sangu è catanisi. Chi so patri è catanisi, so mamma è catanisi, so nonna è catanisi, allura è n'atra storia. Ma fa diri na parola! So soru è catanisi, ma fa diri na parola! Catanisi, ma fa diri na parola! Catanisi. Ma fai parrari! Tutti chiddi finu a quarta generazioni sunu catanisi. Ma fai parrari! Ma fa diri na parola! E parla. Mutu quannu parru, a stari mutu! Oh, chistu mi sa chi si sta pigghiannu troppu ditu cu tutta a manu, eh! Veru è. Vai. Calma! Puru tu. Ti scippu i capiddi e ti dugnu dui jancati nta testa! Chi sempri cu sti jancati tu? Bella chista! Leva sta manu, lordu! Che puzzi! Ma puzzi! Ma puzzi a mangiari sentu nasu! Ma puzzi cu settatu, ma che ti dunanu a mangiari? I purceddi fradici! Beddu, tu comu mi chiamasti? Non mi tuccari! Comu mi chiamasti? Non mi tuccari, capisti? Non mi tuccari! Non mi tuccari, ti mettu a manu nta faccia, ti dugnu na jancata! Basta, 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 basta! Che vuoi fari? Settiti ddocu, settiti. Non mi tuccari! E non tuccari che ci duna fastidiu, non senti? E tu non mi parrari, capisti? Ah! Ah! No sta funcia. Io facissi na picchitta di pulizia. Non hanno rispetto, non hanno rispetto, non hanno rispetto. A me? Oh, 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 si cantò di nuovo! Oh! Buono, buono. Ma chi mangiasti oggi? Buono. Quannu parri si senti un fetu che mi ntrasi nto nasu. Mangiai cipudda. Minchia! V'ammazzu! Oh, no! V'ammazzu! Tu non hai rispettu pi mia! T'ammazzu! Ma che fari tu? Non hai coraggio tu! T'ammazzu puru a te, capisti? E spara, videmu! T'ammazzu! Spara! U pozzu ammazzari? Spara! A te ti dugnu na jancata, stai fermo, non ti muovere che lo ammazzu! Spara! Che cazzo me ne fotte? Ah, ci avìa scassatu i cogghiuna, ora ci pisciu puru. Bravo, bravo. Va bonu, piscici. Accussì si faci. Don Masciu, non l'havi un pilastru pi stu carusu? Ne avemu puru dui pilastri, non c'è problema. Bonu, bonu, bonu. U mittemu nta un pilastru, nta dui pilastri vicini, così non staci mai sulu. Perfettu.